Rong asar kebat ajaimek Khoi Hanse arong along pemanpon. Karbi akhei ke kheiso bonta khei kangthim. Ladak pindeng sumpot elam eki jutang jubat porom puthi rong kekim aron sar kebat aron angthun ave dopet. Hako aphi phu angthun pen kevanjir ateng lakha 25 Nilip constituency kaparlo Varprok ahavar Khoi Hanse arong asar akimi akehai Sonbor Hanse aphansi puthot rong keja abang mate mekar methur aphan kelang ponji abang aphan batpon thulo. Khoi Hanse arong ke rong barim atheke ha ningkan 1952 an pen rong kachokim pen pini arni an dothipsi rong asar angthun ave nangdobom tanglo. Rong asar angthun amen lapuson henlo, kechengsi rong asar keman abang karlitang Khoi Hanse, adunthu rong asar kemanthu abang Solomon Hanse, lapen non akimi rong asar akehai Sonbor Hanse aphansi Phre niphai 16 arni rong asar batpon thulo. Rong asar kebat ahut lunsepo mate lamsar ke akehai Moniram Teron pensi chephemphupon. Lasonsi kaprek kaprek arong asar atum ke ke-ongdung aphai chetongdunsi labangso rong asar kebat along ardi pidun. Khoi Hanse arong non an don 54 an adon aphai do lapen hadak rong marjong ben ason atheke Karbi kurpho anta hadak dopet pusi alanglitum pen nangthan pachinidun. Neli men ke Davidson Bey pulo. Itum Karbi Rong Asar Amei dak Saruti aro amei phulo neli ke. Nelitum pini chihok parpiklo atheke pi apot ma pulote, rong asar abarim pen ako akimi kachesothu pu pini klemlo. Karbi aron pen tame pini klem pamelo lapen anparta me pijudet pen ajat ason tame arnam ahirjume nangji pu pen pusi, alangtum kachiki arnam lo, adhorom lo Christian alangtum pen, pusi la Christian aron pen tame pini dak mondoli keja atum pen, mondoli asar atum pensi pini klem pamelo, arnam ahirjume ta hangpi pamelonglo. Kedamtang laso arong theklonglo 1952 pen senglo tema. Lasi alangtum ove hini akai mo pen alangli chethanlo, ove hini akai atum rong asar chu jalo. Pen apot tame alangtum khengno dak pu kali kedamtang ta. Sitame kedamtang arong asar ke Solomon Hanse pu alangli ke. De. Si alangli un-elo ik nang akleng dokok lang pen pusi nangli le klem oi pu alangtum korte banghini thang alam kejunuk avepin pen atum asonsi chipilo, laso pen si alangli pini dengnon, lasi pini bang itum ta ning aronglo lapen Saruti along rong throksi Karbi arong do lapen Rengma arong erong do dak. Itum alangphan tame keklem mesenji aphan itum tame ahirjume tame hangpidunlo, alangli men lake Sonbor Hanse pulo lapen hapu alangli chorlo alangli ke. Itum kroilo lapen itum asonsi akemang rong along abangke mo pen alangli chethan ason thaksi. Christian atum kachiki a-Bible along itum ason thaksi Matthew ningpi 20 angso 6 along itum porhilo te theklong. Nangli jongsi keja abang klemji pulote akenangsot ne ke rat aphan ke kachipe bihek servant, sakor ason ke kechepaman pensi rong ke chari nangji pu ason ta barat leader nangli jongsi ninghanglo pute ason si alangli pini itum ningthelo, alangli chipe bihek pen laso arong kemesenji aphan keduk kelak hemepi jangreng kadokave aphan tame kelang pachomon alangli vengkong arum kedo atum an abangke non pen abangke mane ladak kene rong kalidet le dak kene thang ajakong ave pu rat atum laso ningri jokloji pu ningthe pamelo, lasi alangli kejang angbong a-leadership netum ta ningthedunlo. Laso Khoi Hanse arong 1952 pen non an 70 years soselo latum. Lasi non kedamtang le kachingthur ason kelong thang ansose latum rong kapachingthurji aphan mekar do-an kachingki sai pen ning isipet pen laso arong arup kapachingthurji aphan alangli pen leadership pen klemponpo pusi itum ningthelo. Pen itum Saruti arat tame ning aronglo, alangli sonson a-leadership itum keman long lapen alangli pen itum kam keklem rapetji aphan dopik hangyang lang, lasi alangli ministry, alangli leadership angbong laso arong aphan tame ansose langpon chari pamepo pusi itum ta kroilo lapen hirjume ta alangtum hem isi akorte do-an aphan tame hirjume tame pajirdunlo. ta chingvai longle, isi abang lalo. Lapen itum a-party kon le, cha atum ke, rat atum le ani ketok kali tang lagi. Arnam support, Arnam ani yang ketok kali sa, Arnam support. Si, itum asang lo, kosi itum kadokave irat an ke itum si, irum si dolap lo itum matha lo, itum opportunity, ipoi lo, itum aphan opportunity chok ka, itum ke itum aphan ka, nangji lahai lang. Si, itum Khristo le leader seta master seta support lang so taksi. Seta itum ta support so chipak ni taksi. Itum ta hai nangji pusi, itum ko so taksi. Itum ta itum ta ko si dak itum, kehok alo pusi itum Saruti arong asar ta itum chingvai si klemlo, kehok alo. Pini niphai 6, 2026 arni, nangli atum ke Sar Sundor Hanse, amen ke Kalidang Pon Hanse, rong asar GB. Keman long lapen kedeng long ining nang arong dunpik. Lapen rat mekar do-an, anparta Arnam ahirjume binong lo pusi nelitum ta kroilo. Lapen hirjume kapajir dunthulo, nangli ansose rong rup kepaklar lapen keduk keplang, kilu lomdet kethek kere do-an aphan ta kelang kalama pini thekji aphan pusi itum ta hirjume ta mehang kedolo, Karbi Rong Asar Amei, Saruti Arong. Neli ga president lapu secretary ke banghini pilap det. Choi bodi kada. Niphai 6 arni lo, ningkan 2025. Labangso Saruti Warprok along ke Khoi Hanse lo agaonbura, nelipu ke penang an ajir dingklui pen rong charilo, aphi apor choksi alangli tame rong pen chiu nangkoklo. Aphi thu nelimu alegvamso aphansi rong kachari chalonji aphan chepek thulo. Non nelimu abangke alang sitame kaporhi kave lapen kasiksak abangke pirthe ke tangka kalite nohok ta ledunde. Amatsi alang ta asabu kasiksak do pen ajok, ko-ik nang akleng penak apot nangle chari thunoi, neke un-elo pu neliphan nangpu pen ajoksi neli sitame labangso rong asar keklem nangji angdeng pini Rukasen aron ateng pen, Karbi niyom niti hadak klem nangkok lapen pini dak neli hem dak rong angbong, neli korte, neli mu, neli ik, neli punu, kadokave nelitum chingrum thulonglo. Lasi neli kepu mane ning arong thunai abangke lasonlo. Kedamtang neli mu atum bang pho throk rong along nangkeklemdun. Halabangso kechun-e sitame non abangke neli mu atum ta chinibomlo, neli korte, neli me atum ta chinibomlo. Non ansose rong aphan kechelang thuji mate rong aphan ansose pangcholim thuji aphansi neliphan kadokave nangrapdunpo lapen de neli ta lahai akam sitame pachun longpo pusi neli ning thelo. Mane nangli thanji ma la nanglitum arong ke komantu pensi rong kesenglo lapen non an rong asar pa nangtum nangri klem pontanglo? Nelitum ladak Khoi Hanse arong ke 1952 pen laso dak an ke ove hini ason leroklo. First ke neli pusi GB lo. Neli pu chevojui aphi ke neli mu aphansi chenailo. Ako non abangke puthot neliphansi nangchenai thulo. Non la nangli rong along don mekar aphai ko-an do nangli thanji ma? Nelitum don 46 do. Non nangli la rong asar, pini pen rong asar pen nangliphan hok pon tanglo, lasi rong kepachingthurji aphan, rong kepemeji aphan lapen don mekar pen kada kemesenji aphan nangli kopipi akam lapen angdeng nangli klem pon ingtung lapen deng pon ingtung? Neli ning kamatha ke lasonlo, ne nivet le rong kachari nangji kali, rong asar det kali, neli korte atum aphan charju-et pensi ajat akam ta klemji lapen pachunvekji pusi neli ning hanglo. Ante nangli thanji ma non isi rong asar pulo tangte apun achak kopipi do nangji, nangli pen than ponji ma? Rong asar apun achak pulo tangte aphrangsi ke ningding ningjon lapen keduk kelak badu aphan ta bhag hepin pen keplang kephi puna isivet pensi do nangji. Rong pulo tangte kachinghon kajinso kachidiya, kachimum la dovek nangji pulo neli ke. Ante nangli non adusi nangphan karju kangtung abang ke pini pen ke nangli rong asar lo. Laso apotsi nangli kadokave rong asar atum aphan lapen la jasemet laso abirta kelang atum aphan nangli ahin pen kopi abirta than pon ingtung? Neli pini labangso channel nanglitum kevang apot choro parpiklo. Athe labangso channel kelang korte atum aphan anta, alanglitum sitame ning arongpo lapen ning sam puma, puma, alo alanglitum asose light pithui ma pusi ning mathathulo. Arni senang koko, nangli han pini neli kundak theklong lo, isi ameipi kebi ladak kepu kejun lapen bangdok, nangtum ason ason kesi kedang dong, laso nangli methang jongjung aksi pen nang chepadam ma tangte nangtum dak rong isi don rap puri atum aphan nangkerap nangketudun do ma? Pini labangso amei along kecho kejun abha aphan sitame nelitum hem isi, rong isi, korte murti, melin, neli osa, don rap kadokave kethe keding atum pen cherap chetusi labangso kecho kejunji aprogram aphan tame kesik pon thulong.